Hende ku ta bishitá sentro di siudat por mira ku e problemanan ku adiktonan ambulante ta unu ku ta kontinuá. Edifisionan bieu òf bandoná ta bira víktima di esakinan. Wèl manera eks Papiamento Restaurant ku awe a bira víktima di un insendio. Tin hopi otro edifisio ku City Inspector ta teme pa nan. Sally Marta siendo limpi na Colegio Frère Bonifacius, nan a corte mata na neshi en cuanto nan pa nan wordo recogi. Kico a pasa? Ayden tambe tin adictonan ambulante ta pasa, nan a pega cu nan. Gracia cu e scol me no hay nada, pero ta e monton di mata, pero p'e mesun placa ey e scol of part of otro parti di e scol of un otro edificio pa dje por a pega candela. Un par di otro edificionan pa mi menciona, Boliviastraat, ex Aki Me Kedo, ayden tambe e doinan nos ta bezig aki aya pa wak kico nos por haci, pero manera esaki tin hopi edificio di hendenan priva y di of cu ta di gobierno actualmente ban cuminsa haci algo ne con so nos no por laga e edificionan aki bashi mas. A bira tempo cu nos mester actua. Ban wak cua ta e edificionan bashi, ban tackle e hendenan. Tin casnan cu tin casnan cu tin pa lunas, añasnan bashi, anto choleranan ta drenta den dje cu e posibilidad cu e lo por wordo pega na candela of e lo pega na candela. Dus atrobe mi ta pidi e fonan, tur instancianan concerni fonan, please, ban haci algo, ban yuda otro, ban haci nos trabou, edificionan cu ta bashi, ban tackle nan conhuntamente y ban haci algo cu nan, ban E doñonan, papia ku nan, pone nan responsabel. Mi no sa kon bo ke yam'é òf kon bo ke hasié, pero a bira tempu ku esaki ta un di e problemanan di e tantunan ku tin riba e isla. Pero esaki sigur sigur ta un ku nos por avoid. Ban hasi huntu. Si ser un edifisio simplemente adiktonan ta realoká nan mes i e problema ta kontinuá. Pa e restonan ei ta kuestioná nan mesun momento tambe e departamento di Verslavingszorg, ku sigur segun City Inspector mester lanta ariba i kuminsá aktua komo ku e situashon aki ta birando kada dia pio.